وبالدرجه الاولى مادام قاعدين يفكيو وقاعدين يذوبوا في الاكسجين. في يوم 13 سبتمبر يعني بدات avec une pression faible ومن بعد s'est grimpée petit à petit. اليوم عبينا les deux réservoirs pour la sécurité تاع ال refroidissement du bloc HF 100%، يعني 20000 متر مكعب فيهم، وقاعدين نعبيو في la retenue collinaire qui sert à sécuriser le fonctionnement du complexe. Ce matin était 90000 متر مكعب. احنا كي جينا الماء 13 14 طلعت la pression، déjà لونسينا les préparatifs pour remettre en service les différentes unités de production.